Maannakkut eqqartugassagut isumaannaallisaanermut atortut. Tassa apummik sisoortoornermi assigiinngitsunilu atorneqarsinnaasut takutissussavakka. Aallaqqaataaniit aana nammattaannguara pullattartoq, tassa apummik sisoorussaassagaluaruma pullassinnaasoq nusuttarfia uaniippoq. Piiaatigalugit takutissussavakka. Soorunami aaqqataariarlunga. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq ataatungaani atortorissaarutinngua ikkoqqanissaa. Taamaanngippat iluaqutaavallaarnaviannginnami. Aana takusinnaasassitut angissutsit assigiinngitsuupput aamma. Aaqqaseqqeriarlunga. Radioaqarpunga. Tassa snescootereqatikka oqaluussinnaavakka tassuuna. Tassa imaappoq aqqutigisara siulliusimaguma akunnattoqarsimappat nalunaarfigisinnaavakka ilagisakka. Taavalu aatsaannguaq takutitara taanna nusuttagannguaq. Rygsækki una pullattartuuvoq, tassa lavinimut tigutissagaluaruma pullatsissinnaavara. Ammarukkulu iluaniipput nivaataq. Pingaaruteqarpoq taanna aluminiunissaa, tassa imaappoq samminiunissaa, pissutigalugu aput manngertillugu sequminnginnissaa, taamaattumik samminermik sanaajunissaa pingaaruteqarput. Aana probe tioriaannaavoq siaariarlugu. Tassa ujaasinermi atortoq. Takusinnaasattut apummut mangullugu tarreqqasunik ujaasinermi atorneqartartoq. Takutipalluppara. Taannalu tioriaannaasussaavoq uani saavani. Taava aamma allanik nassataqartarpugut soorunami. Uannut pingaaruteqartut ilagaat naneruutaateqarnissaq. Tassa appussaassagaluaraanni imaluunniit arlaannik akunnattoorluni apummik illunnguusalioriarluni kissassimaartoqarsinnaagami naneruut uanga pingaartutut nassartarpara. Ikitsissusaasinnaasullu ikitsit taavalu sakkut multiværktøjit saviullutillu sukujuusinnaasut taavalu kissattaatinnguit assaalissagaanni aamma atorneqarsinnaasut aamma nassatarisarpugut. Iluanilu aamma nassatama ilagivaat pingaarnertut issittumiitilluni pingaaruteqartut imigassat. Tassa issikkaluaqisoq aamma qilalernarsinnaasarami. Taavalu førstehjælpimi atortut. Taakkulu atornerani qanoq atorneqarsinnaaneranut itisiliisoqassaagut. Tassa Arne Hardenberg takutissavai atortut uku beaconillu qanoq atorneqartarnersut nassujaallugu. Tassa beeperit ukua tioriaannarniittussaavoq, tassa imaappoq uaniippoq ujaasissut. Imaaliallakkumalu tigusinnaasussaavoq. Nillilaariarami piuminaanniakkajuppoq massakkut. Kisianni tassa tigoriarlugu aana piareersimalluinnarpoq ujaasinissannut. Erniinnarlu Arnip takutissavaa. Takoqqissaagut Arnip nassuiaatissavai qanoq atorneqartarnersoq. Hej, jeg hedder Arne Hardenberg, og jeg er fra Greenland Extreme. Det er mit firma, og jeg laver lavinekurser i Grønland. Og så har jeg et firma, der laver helligskiing og andre events her i Grønland, og arrangementer og ture, turistture. Det bliver oversat til grønlandsk hen ad vejen. Så jeg har en Tassa uanga airbagera allaaneruvoq Christap pianinngaanniit. Tager lige mine handsker af her. Pilaanngualaariarlugu. Tag det af. Og det er sådan en Uanga pinga tassa ABS-iuvoq. Taske, som, Tunisassiat siullerpaat saqqummernikut. Tassa nunarsuatsinni siullerpaallutik airbagsinik sanasalerput. Airbagsinik sanasartut arlalippassuupput. Tallimat arfinillit missaanniikkunarput. Mærki ABS torrarujussuuvoq kisianni aamma Jetforce torrassuuvoq. Soorlu tassa taanna Christap pigisaa batteritortuugami. Ukua sanaartorneqarneri tassa periutsit marluk assigiinngitsut atorneqaramik. Tassa maani takusinnaagussiuk. Una patronilertakkatut sanaajuvoq. Tassa taanna silaannami imaqarpoq. Ugguunalu aallartinneqartarpoq una aamma patronitaqarpoq. Taava taanna nusuppat una immissooq. Med luft. Una tassa periuseq ataasiuvoq, periuseq aappaa tassa batteri atorlugit silaannarmi immiisoqartarluni. Taavalu periuseq tassa taanna ataasiuvoq, allaqarpoq aamma patronit nammineq immerneqarsinnaasut. Periarfissat arlaliupput airbaginik atuisinnaanermut. Sanasui apeqqutaallutik, soorunalimi ajunngitsortaarput aamma ajortortaqartarlutik tamarmik. Una patronimut ataasiaannarluni pullassinnaavoq, pullaqqinniarpat nutaamik patronilertariaqassooq. Aappaatigullu Jetforce uanga isumanni ajunngilluartoq, namminerlu atortagara. Sisamariarluni pullassinnaalluni batterimut. Batteri immeqqittariaqalivissornissaanut. Tamannalu isumanni torrarujussuuvoq. Assersuutigalugu ungasittorujummiillutit, kuugussaanikuullutit, ingerlaqqinniarlutillu aamma kuugussaaqqittorujuit patroniuteqarnillu batterillit torrassuupput tassuuna. Massakkullu takutilerparput airbaggeq qanoq pullattarnersoq, Christallu takutissavaa nammineq airbagiminnut. Taava tassa pullanneqartoq takuarput. Sisamat tallimariarlunilu pullaqattaassavaa taamatut minutsialunni. Airbagillu isumagisarpaa aputit qulaaniiginnavissasutit ammut morsukkiartuinnarnak. Isumaginiaannavissavaa puttatinniaannavittussaallutit, tassa taanna airbagit suliassarisarpaat. Nagu. Massakkut eqqartugassarput tassa atisalersortariaaseq. Pingaaruteqarluinnarpoq snescooterissagaanni imaluunniit sisoraassagaanni. Atisat tulleriiaarneri tassa imaappoq oqorsaatit. Pingaarnernut ilaapput soorunami aaqqatit. Uagut Sisimiuni atortorujussuuagut Hestrat, tassa pitsaasorujussuugamik. Tassa Sverigemi producentit aaqqasiortut sanaarisaat. Taakku atisat pitsaasuunissaat assut pingaartittarpagut, tassa imaakkami nalunnginnatsigu qanoq pisiagut ittuunersut. Taava peeriarutsigu aaqqaterput, uanga ilumioqartittarpakka aamma aaqqateerannguit iluatigut atorneqarsinnaasut, tassa atisakka peerukkit assaalilernavianngilanga. Taava maluginiarsinnaavat aamma Hestrat nivinngatagaqarput, tassa imaappoq peerukkit ilisariaqanngilatit apummut, maaniissinnaapput torraaqutaat. Taava Skaljakinik taasarpagut, uanga massakkut atugara, tassa silap kissassusaanut tulluarsarlugit atialersortarpunga. Soorlu ullumi issippallaanngilaq, taamaalillunga Skaljakeq atorpara. Saattunnguuvoq anorimut assiaqutitut atornerulluni. Taava iluatigoqarpunga oqorsaatitut atugaq takusinnaasassitut. Qarlippagaqarpunga qummut ujatsiutitallit, tassa iluarinerusagakku aput silaannarlu nillertoq qutsissukkut isaaffissaqannginnerussammat. Taavalu iluatigut timimut qaninnerit ulliunissaat assut pingaartittarpakka, tassa inuk kissassusaa taqqamaniitinniarlugu taavalu kissamik piiaasinnaasumik soorunami kavaajagut silaannarissarfeqartarput. Tassa imaappoq kiagulissagaluaruit kiak aamma aniasinnaagami. Taavalu Gore-Texiorajuttarlutik. Tassa imaappoq kissaq uninngatillugu isungutak aniatissinnaallugu. Qungatsinut halsidiisit atortarpagut, assigiinngitsuupput. Ilai umimmaat qiviuani sanaajusarput. Ilaalu uku bomuldiupput. Aamma ajunngillat, kisianni umimmaat qiviuanik sanaat soorunami pitsaanerujussuupput. Taamaattumik oqorsaatit pingaaruteqangaatsiartut ilagaat. Taavalu støvlit pitsaasut aamma pingaaruteqartarput. Sorilliusinnaapput Timberlandit, minusit, minimumimik minus 40-moortut iluarnerusarput ukiup imaalinerani. Tassa oqorsartariaaseq eqqartulaarparput. Niaqutsinnut kiinanullu assiaqusersortarpugut aamma ilaannikkut, soorlu elefanthuenik taasarpagut kiinanullu assiaqutit ingerlaarnermi. Kisianni taakku iserfiginngikkaluarlugit isaruarsuit aamma tassa illersuutitut atorput. Kiinap annersaa poortaramiuk isaruarsuup kissalaartillugulu. Taamaalilluni kiinanni qeruttoornissaraluit piutinneq ajorpaa. Taavalu soorunami aamma inunnguuseralugu uagut ilai, inuit ilai umeqarpugut, taamaattumik ukiukkut uanga umeqakkajuttarpunga oqorsaatitut atortarakkit. Tassalu atialersortariaaseq. Qujanaq. Heliskierama Kangaamiuni. Ukiut arfinillit arfineq-marluk matuma siorna tamissaani. Guidiugama taamani taava siulliullunga sisoqqaarama. Ammukannginninni misilittaqqaarparaapput. Kisianni qeqqa qaavaniikkama helikopterimi aamma ingerlanikoriaratta. Ajunngipasittorujussuugaluarami. Isumannaakkaluarami aputeqangaatsiarami assut aperlaajulluni aputilerujussuugami 1,5 meterip missaani. Aputillu naqqata tungaa aamma ajunngikkaluarami. Kisianni tassa testi misilereerakku ajunngikkaluarami kingornalu peqatigisagut oqaloqatigigakkit. Taava halv time missaa oqaloqatigereerlugit seqinngup kissartippallaanaartuulaarsimagamiuk. Taava tassa soraatinik ammut aallarpunga immaqa qulit 15-neriat sangoreerlunga. Aput annikitsumik sisuulerami sisoraatimmalu aappaa katallugu. Taava uneriarama kingusinnaaq ilakka oqarfigaakka sisoraatimma aappaa katakkakku, qummukaangallalaalerpunga. Tassa qummut 50 meterit missaat pisullunga aallartippunga. Oqarlungalu aamma nikissanngitsut atsinnerulaartumik aput sisoornissamut ernumanartoqarmat taava kipput aap suu ilaana. Taava tassa arriitsunnguamik qummukarujoorpunga qanilliartuaavissorlunga. Taava tikiliivillunga immaqa 3-4 meterit missaani. Så kunne jeg bare høre sådan et knæk. Taava tusaasaqaleraangama seqqorpallassuarmik takusinnaalerlunga. Sinaatungersuaq tamarmi sisoortorsuanngorluni aallartittoq immaqa 70-80 meterit missaani takitigisoq. Fuck, man. Taava taamaalitsiariartoq ataasiinnarmik sisoraaterlunga ammut toqqaannaq sisuulerama eqqarsarlunga sisoorlualaarsinnarlunga talerpiup tungaanut sangusinnaallunga. Taava aapaakkera nusoreerlugu siaareertoq tununni malugivara ianneqarlunga. Taava tassanngaanniit sumut tamaanga siumut kingumullu ulikartaalerpunga anersaarnaveertarlungalu apummiit nuisarlungalu morsuteqqittarlungalu. Taava malugisinnaaleriartorlugu okay. Unikaallakkiartorpunga. Taava timera tamaat aalatinniarsarisajulerakku periarfissaqarniassagama nikissinnaanissamut timinni. Taava sivitsortoq unikkama kiinara suli aputeqannginnami. Taava kisiat sisoornerup tulliuttup pooraminga mattuteqqillunga taava kisiat talikka aalatinniarsarigakkit nikissinnaaniassagama. Taassuma kingorna sisuullatsiarnerma kingorna nalugakku suna ammuunersoq sunalu qummuunersoq. Tamaavissuarmi taartuinnaagami. Taava assut qitseeralerama nikillungalu assorujussuaq ittuillunga timera tamaat aalatillugu. Qujanartumik talerperli talera aalatillugu apummik piiaasinnaanngorpunga kiinama saavani. Taava tassa taleralu imaaliulerlugu. Taava taamaaliorninni malugisinnaaleriasarakku assakka silaannarmiittut. Taava talera uterteqqilaarsinnarlugu ilakka kaalerpakka raatiukkut. Ajunngilanga, poortungaaqqavunga kisianni ajunngilanga, naluara sumiinnerlunga, kisianni ernertumik nassaarisariaqarpassinga. Taava immaqa 3 minutsit missaat qaangiummat guidep aappaata nassaarivaanga pissutigalugu lavine suiaareqarama tamatta peqaratta. Qujanartumik ajornerusumik pisoqanngilaq. Kisianni kingusinnaaq paasivarput sullitattat ilaat immaqa 3-4 meteri ingerlaallatsiarsimasoq. Sisoornersuarlu tamaat aallartillugu. Naak oqaraluartunga nikittoqassanngitsoq. Kisianni tassa sisoorninni isumaqavissuleraluarpunga tassa inuunera maanga killeqarnialertoq. Pissutigalugu 100, 200, 300 meteri missaat sisoorama ulikaqattaarlungalu. Taamaammat ajunngilluinnarpoq atortut tamarmik piginissaat taamatut angalaaraanni. Pissutigalugu allanik nassaarineqarsinnaaniassagavit sisoorussaassagaluaruit. Taamaammat pingaaruteqarpoq lavine suiareq, nivaataq, taavalu sygepinnit piginissai pingaaruteqarput. Taava massakkut lavine suiarput pinngorilaassuarput. Lavine suiareq alla aputip iluanut poortuunnikuuara. Taavalu tassauna pinngorilaassuarput. Tassa pinnguassuugut kammapput ataaseq qanoq nassaarinissaanut iliorsinnaanerluta. Tassa una kaasarfinniit amunikuuara, ujaarlerutinnguara. Taava pisoqarsimatillugu eqqaamassavarput signalimik ujaarlertunngortinnissaa massakkut signalimik nassiussuigami. Imaaleriaannaavorlu ugguuna Tooraanni tassa ujaarlilerpoq. Tassa uani takusinnaavara 8,6 meterimik ungasissuseqartoq kammapput. Taava uani skærmiaqqamiittoq qarsuusannguaq maliinnassavara arriitsunnguamillu pisulerluta. Så er den under 5 meter. Ingerlavoq. 2 meter. 1 meter. Hov, 1,6. Ungasippallaalaarput taava uteqqilaassaagut. Taava nunamut qallisipparput. 0,3. 0,4, det er for langt. 0,3, og så kører man videre ud her. 6, nej. 0,5. Tassa kisitsisit nikinnerpaaq ujartorniarsaraarput. Der. 0,2. Taava assallugu piiginnassavarput. Tassa aajuna. Taava uani aamma toortagassaqarpoq assersuutigalugu inuit arlallit kuugussaasimaguni. Toorsinnarlugu inuit sinneri ujarsinnaavakka. Taava una nassaarereeriarakku nammattagaq piilaariarlugu. Tager man rygsækken, og så skal man lige finde, hvor er, den er hernede. Ukua taava amulaariarlugit. Taava toortaatigissavaat. Tassani kisitsisit minnerpaaffiata nalaani. Taava ammut toortaatigissavat nassaarnissavit tungaanut. Taava toortakkat alliartuaartiinnassavaat. Assersuutigeriarutsigu kisitsit anikinnerpaaq maaniippoq. Taava imatut ammalortumik ingerlaterujussuat inuup nassaarinissaata tungaanut. Taava tassani uningatiinnassavaat. Taava toortaammi uuttortaateqarpoq centimeterit meterillu. Uani takusinnaavara 1,7 meteri missaaniittoq. Taava utimianngualaariarlunga. Taava maanngaanniit nivallunga aallartissuunga taakunga tungaanut. Inuup nassaarinissaata tungaanut. Qulaaniit ammut nivanniaruit nukiit annertunerujussuit atortussaassagakkit. Tassa kinguaqqalaarluni oqinnerusarami soorlu sivingalaartumiikkaanniluunniit. Taamaasillutit nivannissamut periarfissatit pitsaanerpaaffissaminiissapput ungasilaartumik nivallutit aallartikkuit. Tassa taamatut iliortarpaat makkua. Ukua tassa iliuuserisagut tamarmik ilinniutialassuupput, tassa lavine sujaaq alla apummut poorsinnarlugu. Illit nammineq pinnik ujaarlertuusaarsinnaavutit. Taamatut sungiusartarput. Sungiusakulaguillu sukkanermik periuseqalissuutit. Ajunngilluinnaqqinnaarpoq makkua sungiusallattaagaanni, kisianni tassa pitsaanerpaarpaajuvoq. Lavinekursusernissat innersuunnarnerpaajuvoq pissutigalugu periutsit assigiinngitsorpassuugamik aputit sisoorsimanerata kingorna periusissat. Pappiliaateqarfigilerukkillu misilittagaqarfigillualerlugit tassa taanna innersuunnarnerpaajuvoq. Pitsaanerpaajussagaluarpoq.